Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekarang kita bersama Mak Katik dan Mak Katik, Pak. Jadi mau minta pesan-pesan untuk remaja-remaja Minang yang ada di zaman sekarang. Ya, terima kasih. Kalau persoalan remaja di tanah Minang ko, nan talukih di dalam adaik, tasimpan dalam limbago, tabagi ampek parakaro. Partamo, mudo pusako. Nan kaduo, mudo parisau. Nan katigo, mudo pangkisau. Nan kaampek, mudo langkisau. Kalau mudo langkisau, kecek gadang timbangan kurang, nan di awak sagalo iyo, nan di urang sagalo bukan. Kalau mudo parisau, tagak ka tapi nyo managun, tagak ka tangah nyo mamanuang. Ati di tanai, tanai awan, salero di ateh langik tinggi, cadiak malam binguang siang. Jikok mudo pangusau, pangusuik urang jo kampuang, pawang mamacah timbo, paga makan tanaman. Nan disabuik mudo pusako, pandai maatak maetokan, pandai maagak maagiahan, tahu di adat jo pusako, tahu di bayang kato sampai, tahu mangaji baso basi, tahu mauleh rumin dalam putuih, jukok taradok ka lautan, paga adat benteng pusako, nangkodo di dandang panjang, mandi batimbo aia masin, bagalah jari manih. Badayuang jo tapak tangan, walau ka angok-angok ikan, boko ka nyawa-nyawa patuang, namun nan niaik dalam hati, patah kapak batungkek paruah, nan bana tatap bapasuntiang.